अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 16 tarík September 2024, aijjar hóbor óilde, ziín Mog bagi ókkol Arkanor mari azad gorór buli hoi larái gorér, iínor mari fúañti fúañti Rohingya koumor elómdar ókkol ar farar murubbi ókkol ar endilla foicála ókkol dóri dóriyóre beca beci lizar goi de héndilla dahá zar, ziyán niki Mongdo thounor Kayendeng, ziyán niki Miyuma Kayendeng hoó, añárar Rohingya hotár mari Siddafara buli hoiyóre hoó, híba fara híyanor uggúa mochúr ustad, zibá niki Mister A H Kamal, yáni Mastor Ahámod Kamal buli hoiyóre asé de híbaré, ziín niki Mog bagi ókkol asé, itará dóriyóre loigiyé goi de yíanoré zana giyé. Ogostor 24 taríkka ziín Mog bagi ókkol asé, hítara híyalot óiyore dóri loigiyé goi, ar 24 taríkor din ódode híbar uggúa bonái ar híbar fua fúañti, ziyán niki Háirfara buli hoiyóre asé, yíanor mari góttun niyoliyóre endilla sára loiyé baade Labugong ziyán niki gáñthi asé, yíanor mari Labugongor ziín niki sakéñ ókkol Rohingya ókkolore rakíbolla banaiyé, eçé ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara trok loiyóre bóri lizatte héçe. Tará femili beggín nuaçébar héndilla algo ói giyói, algo óiyore ehón ziín Mog bagi ókkol asé, hítara ódode tuáñra barái diyum boi buli hoi lizai, aij foijjonto taráre góror mare wapes no de féça, ar híbar femili yó beca beci sintat asé, ar híbar ziín niki lac ókkol asé, iínoré dá no fa, naki mari félaiyé, naki ziyata asé, iín hoi no fare buli hoiyóre hoiyé. Ar híbar ehón fuain sairjon loiyóre, beçi loiyóre, ziyán niki Kulabil buli hoiyóre Mongdur uttore asé, yíanor mare toitta ítara refuji boniyóre táikke hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar Mastor A H Kamal hoóde híbaré endilla Bolibazarottún endilla uggúa mochúr mastor 2012 mare din modorosa ókkol asé, iínoré bon gorónor baade ziín niki gura fuain ókkol, házar házar fuain ókkolore endilla sains baade Islamik fonna ókkol endilla cúndor goríyore cíkaiyé de endilla uggúa personal tutor hísabe híbaye Arobi, Bormis, Inglis, Urdu fúañti milaiyóre foráito de héndilla uggúa mastor. Ar ódode ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara mochúr manúic ziín asé, iínoré hótom gorér. Ar uggúa ódode Rohingya, zibár niki Cairafara buli hoiyóre asé, híbar nam óilde Mistor Enamulla. Ar Mistor Enamulla hoóde híba ódode añárar uggúa fúañijja fua, ar híba ódode añárar kolójor mare, Aikkafor kolójor mare añára fúañti accílam, bicí uggúa bála fua. Ar híbaré ziín niki Mog bagi asé, hítara Ogost macor mare endilla honó hosúri no failé yó, óiya no óiya hosúri bazaiyóre militari goillé buli hoiyóre hítare dóriyóre loigiyé goi de, aij foijjonto hítar honó hóbor battara nái. Ziín Mog bagi ókkol asé, héndilla loi zagói de asé de, hítarar honó hóbor nái. Ar Mistor Enamullar fúañti héndilla farattún aró só háñtzon foijjonto Ruáingga ókkol loigiyé goi de héndilla hóbor asé de, kintu hoçé rakér, ziyata asé né náki mori giyé goi, iínor edda femilire hóbor no de buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki héndilla Mog bagi ókkol asé, hítara Ruáingga ókkolore ziyól hánar mare honó hosúri no táile yó agottún demakola héndilla hotábattára zane de Ruáingga híinore hótom gorér, aste aste koum uggúare hótom gora foredde óite gile ziín e hátkana mati fare iínore maron, Baade lekáfora goijjé gínoré hótom gorón, ziín niki burá manúic, gura fuain beçiyain asé, iínoré maitte honó hé dun duk nái. Ar yáto nomariyóre taráre duniyare daháiyoré héndilla foicá hamaibar rasta yó beca beci fadi hísabe gura fuain, burá manúic ziín niki asé, iínoré nomariyóre héndilla duk tokolifor mazé raikké dé, héndilla yó dahá za. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Mongdur uttore doine ziín niki Ruáingga ókkol gór sára, bari sára óiyoré toitta héndilla fara ókkolot egana gucíre eçé zai zaiyóre sára loiyé, hítara beggílinoré ziín niki Mog bagir Mongdu thoónor miyúne mú asé, íte loiyoré alok alok goríyoré uggúa héndilla boiçók dhakiyóre ítar torfottún Ruáingga ziín niki asé ítararé kessú hotá hoiyé. Ar hotá hoiyé dé héçe ziín Ruáingga ókkol tará dóri loigiyé goi becadiya, ziyán niki Mongnifara asé, Mongnifarattún dóri loigiyé dé híinoré hoódde, tuáñra ziín niki besar óigiyé goi hítararé añára tuáñrar femiliré hána fina diyúm, dawai ocúd diyúm, ossó zodi tuáñra Mog bagir mazé góliyoré añárálla ham goródde óide gile, militeri sára Arkan banaibár cómot añáráre modot goródde óide gile, añára tuáñrar femili ókkolóre modot goríyum buli hoiyóre, ziín niki Mog bagir niyome mú asé, ítarar torfottún hoódde yíanor yó dahái. Ar hítara ziín niki niyome mú asé, hítara Septemboror 13 tarikka, ziín niki Mog bagir niyome mú asé, híte Ruáingga ókkolóre dhakiyóre híte hoódde, tuáñra ziín niki nojuwan ókkol asó, hítara Mog bagir mazé gólogoi, trenin logoi, átiyar diyum, ar Mongdure militeri sára zaga banaiyum, ar tuáñra ziín niki gong song ókkol asó, hítara hás goríyoré pablik ziín asé, ítararé buzó, ar añára Mog bagi yó Bangladec loiyoré hotábattára hoibár toiyari gorír, añára tará loiyoré joldittú joldi uggúa razinama goríyum. Bangladecór mazé 10 lákor uore ziín niki Ruáingga ókkol zaiyóre sára loiyé, hítararé yó wafes añára dhaki aníyum. Ar Mongdu zodi azad óigiyé goi dé óite gile, zedún niki Bangladecór mazé Ruáingga ókkol Arkanottú giyé goi, hítara beggílinoré añára liyaiccúm, ekzonótta nobasefán ar úrsul añára aníyum honó hót sára, ar ziín niki wafes aníyum. Hítara becadiya Mongdur mazé nuáñredde óite gile, Miyó mazé, Cokthom mazé, Radidhongor mazé, Budidhongor mazé, endilla zaga gorí diyum. Ar ehón Mongdu thoónor mazé endilla Nakakanga hoóde híanor mazé bos añçta goríyoré militeri asé dé, ítararé tuáñra de añára loi miliyóre ítararé hótom gora foribó. Ar ziín niki tuáñrattú femili asé, ek femilittún ekzon Mog bagiré endilla manúic diya foribó, añárar héçe ham gora foribó. Ar ossó zodi tuáñra añárar héçe fúañti miliyóre ham goródde óide gile tuáñrar femiliré dabai ocúd ziín ar zorurot óiye híin diyum, baade hána fina ziyán lage hían añárar torfottún diyum buli hoiyóre, baade 3000 foijjonto Ruáingga ókkolóre ek boska soil diyóre, soil híbar boska loi fothú mariyóre niyome mú hoóde íte giyé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar endilla Mogor militeri zulumoré bordac gorí nofariyóre ziín niki Bangladecór kemor mazé sára loiyé, hítararé hás gorí Bangladecór hókumotóttu udda UNHCR or torfóttun modot goríbolla tarár torfóttun hás gorí dorhás goijjé. Ar fúañti fúañti ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Bangladecí ziín niki Bandorbonor mazé Mog ókkol asé, ítararé especial commando ókkol banaiyóre muntu di endilla kessú Arkanor mazé taráre cisbis ókkol dibo buli hoi lalsi di Arkanor loráir mazé hás goríyoré cámil goijjé hoódde yíanoré zana giyé. Ar ziín niki Bangladecór Bandorbanottún Mog zatiyo ókkol commando banaiyóre loigiyé hítararé Mongdur mazé thoón ókkolor mazé hás goríyoré ekkada duan dibo, duanor fúañti ekkada gór dibo, ar ek góror fisé héndilla 3 eka foijjonto zaga dibo, ar ál sóibolla bóliyoré uggúa álor mecín dibou buli hoiyóre endilla Mog bagiye din Bandorbanottún fous ókkol loigiyé, itaráre lalsi diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ossú zodi muúntu foriyóre endilla mukabela gorédde héçe tará komando ókkol zohóm óiye yáto moijjé dé óito gile, e cisbí ziín néki diyum buli hoi wada goijjé dé híin beggín ódode tarár femili ókkolóre diya zaibou buli hoiyóre Mog bagi edde Bandorbon Mog ziín néki asé itarár dormiyanir mazé uggúa razinama óiye hoódde yíanor yó zana giyé. Ar Mog bagi ziín néki asé hítara hás goríyoré Bangladecóttun Mog zati ziín asé iínoré Arkanot loizaiyóre larái gorábar, kiyólla hoilé Arkanot becatiya hókumotor mazé Mog zati ókkol ziín néki asé itará Mog bagiré becatiya fosón nogoré, yíanolla bóliyoré decór bútoror ginoré héddur fosón nogoré, especial komando hísabe Bangladecí Mog ókkol ar Sri Lankar baade endilla Nepalor ziín néki Mog ókkol asé itaráre Arkanor mazé zaga gorí dibou, ar endilla taráre duan dara códori ziín asé iínoré mozbutir sáte táki fare fán goríyoré hélal silóiyoré endilla becá-becí fous ókkol Mog bagiye e tiniyán decóttun ainné hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá Bangladecór kemor mazé ziín néki Ruáingar nojuwan ókkol becatiya mastor ókkol baade tiucon fora de endilla ustad ókkol baade héndilla NGO mazé sóori goré de héndilla honímikká loi taalukat nái de, ar honó geng loiyóre taalukat nái de Ruáinga híinoré endilla uggúa dibá néki Bangladecór kemp diyán néki Baluháli kemp 8E buli hoiyóre asé dé híyanot uggúa ódode Ruáinga zibár nam néki Ali Umor buli hoiyóre asé. Itar torfóttun héndilla Ruáinga ziín néki asé nojuwan ókkol, itará ite RSO héng hoiyóre endilla nam lekí, detail lekíyóre endilla foto ókkol publish goré social media mazé. Ar de manúic óiye néki endilla tar loiyóre no bone, yáto endilla honó zone taré 1000 Bangla thiañ de dóito gile ite itar hélaf endilla ite ARSA, ite ARA, ite Islami Mahaz, endilla hoiyóre uottún foto mari lekí diyóre tar mediattún sola, yáto itar social media ziín néki asé iínottún sola buli hoiyóre becatiya Ruáingar endilla mastor ókkolor torfóttun DVR or mazé tar hélaf cekayot goijjé dé asé. Ar itar torfóttun héndilla becá-becí ham ókkol ziín néki hás goríyoré nojuwan fuain kemor mazé asé, bekosúr honó kosúri no táileyó endilla ARSAr sticker mari, baade RSOr sticker mari, endilla propaganda ókkol féladde híyanolla buliyóre Bangladecór hókumotor torfóttun endilla propaganda félade ar kanunor baáre social mediar kanunoré dá báñgiyóre maincór izzot loi kéladde héndilla ziín néki asé, itarár hélaf action loonnán becá-becí zoruri buli hoiyé. Ar dibá néki Ali Umor hoó ite na RSO, no ARSA, no Islami Mahaz, ite zikká sole híkka théng dóiya, zibár power bec ó híbar uzu hoóiya ar hítarar uzu ham goróiya. Yáni ekbar héndilla becatiya yó hoódde ite RSOr commander endilla yó hoódde asé, kintu ar kessú yó hoódde dibá néki power aiyé dar bolbola bec ó tar uzu hoóiyoré ite endilla goríyoré foicá hamade buli hoóiyoré endilla Ruáinga ókkole endilla kemottún becá-becí DVR or mazé tar hélaf cekayot ókkol goijjé dé yíanor yó dahá giyé. Ar héndilla itattún hás goríyoré nojuwan fuain ókkol basi tákiba, ar híte zodi honó kata demand goródde óito gile, tuáñrattún héndilla foto no tulédde óito gile, thiañ magedde óito gile, héndilla hóbor ókkolor mazé yáto hókumotor zimmadar ókkoloré zanai diba buli acá gorí. Ar ziín néki Mog bagi military zulumottún bordac gorí no fariyóre Bangladecór mazé ze Ruáinga gín néki ehón toitta noiya endilla 15,000 foijjonto sára loi de Ruáinga híin kessú endilla reception center or mazé, kessú endilla egana gucí asé de hítarar thalor mazé, ar kessú endilla geram ókkolor mazé, becá-becí Ruáinga ókkol héndilla toitta noiya faraiyé de ítarar torfóttun kessú théng hári aiccé, kessú théngot zohóm óiye, kessú átot duk faiyé, kessú feçor mazé guli háiye, endilla kessú biyaram loi aiccé. Endilla Ruáingga hítara nizottú yó foicá gorí ze kessú accíl, e kessú furi giyé goi, hótom ói giyé goi, ze kessú accíl inoré gáñittáre diyóre honódilla jan basaibólla Bangladecór héçake aiyóre, zen tará niki noiya sára loiyé hítararé honókka de hás goríyoré dabai ocúd goríbolla, toitta tákibolla, hána finar modot goríbolla, UNHCR oré de Bangladecór noiya interim government oré hás gorí tarár torfottún dorhás goijjé de yíanor yó dahá giyé. Ar becadiya Ruáingga hín 2017 mazé aiccé de tarár egna guccí inor mazé yó toitta dol óiye, kintu ziín niki tarár egna guccí asé hítara yó ziín UNHCR ottún tarár femililla de dihíanolla buliyóre tará ziín niki modot ókkol asé dui din di faredde, kintu macámaci diti muckil ói zargói de yíanolla hás goríyoré tará ziín niki noiya Ruáingga ókkol aiccé hítara hoódde, añára ehón noiya Ruáingga ókkol aiccé, añára eçé kessú nosini, añárattún háiti loiti becá bicí duk óiye, añára becá bicí duk tokolif goríyoré toitta Bangladecór mazé aiyóre sára loiyé de hísabe, zibá niki noiya yayi hókumotor de UNHCR asé, itará mili zuliyóre añáráre insán hísabe endilla añárattún hána fina zorurot háiti loitiyóre muckil ói giyé de yíanolla añára modotor añára demand gorír, añára yíanoré dorhás gorír de, insán hísabe endilla zulum ottasarittún, genocide ottún basiyóre nizor jan basai onodilla Bangladecór mazé aiyóre sára loiyé de, sóiyi hoódde gilé nizor decóre, nizor zominoré, nizor góroré honíkkottún eri diyóre aibólla mone nohó, cúde bana nizor jan basaibólla buliyóre añára yían mazé toitta sára loiyé, añáráre hás gorí Bangladecór hókumotottún de UNHCR or torfottún hás gorí añáráre modot goríbolla, añárár jan basaibólla buliyóre dorhás gorír. Ar ziín niki duk tokolif faiyé ítarattún dabai goittí becá bicí muckilati hálot zargói buli hoiyóre yó hoiyé. Ar zibá niki DW News asé, híbar torfottún zibá Daktor Yunus asé, Muhammad Yunus asé, interim government or advisor, ibár loi interview goijjé de héçe Ruáingga ókkolor babote hás gorí goijjé. Íbaye hoódde Ruáingga ókkoloré añárar torfottún direct eri dedde óite gilé añárattún endilla muckil ói zaibói goi. Kiyólla 10 lakor uore foijjonto Ruáingga Bangladecór mazé añárar torfottún sára diyé, ehóno noiya aiyédde asé, kintu añára bon goillé yó ítararé wafes duñraití muckil ói zargói, kiyólla ítara becá bicí duk tokolif háiyóre aiyér. Añára ítararé toitta sóolir wafesó duñrai di nofarir, kintu añára hókumotor bútore endilla mocora ókkol gorír, ar international community ziín asé, ítarar torfottúno suk bon goríyoré tái nofaribó, añáráre endilla bórfun zaré fatol goríbolla, ziín niki develop óiye de dec ókkol asé, ítarattún añárar fúañti han gólai diyóre e fuñza ibár fúañti sola foribó, ar Ruáinggar maa bola fúañti fúañti hól goríbolla yó toiyari gorá foribó, ar becadiya Ruáingga ókkol endilla develop óiye de dec ókkolor mazé resettlement program loi goríbolla buliyóre añárar torfottún dorhás gorír buli hoiyóre endilla Muhammad Yunusor torfottún DW News ore interview diyé de héttuno zanai giyé. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre becá bicí cúkuriya. Añárar Ruáinggar hóbor lagatar muntu saito mone hoó de gilé añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gilé share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.